Malawi Camera. Yes, Malawi in the right one Mangochi. The power of mouth, the power of social media. Right and Mangochi ndini zake. I mean, sometimes teta kuona kuti anyamata loba analoba nkhani yanse onthainake nse watanu koma at the end napeza kuti yayi minister wena wabwera ndithu mse uja. I hope kuti zateka. Yes, ndiye kulubaluba kwina ndithu kumaoneka kuti kulubaluba kumano zina zake kumaoneka zoti pang'ono ndithu zikukonzeka ndithu. Zimezi ndithu taona ndithu mmene anyamata awiri amayankhula chonchi anze yankhula yenchani kana kuti ayi mpakana okonza na bwayo zakonza panabwera nduna. Habari ansanga iyi ndi M1 kuno kukaronga marowa pamachedwa pamarungo Kambwe stage kunena kuti mene zilili apa kuchoka chaka chatachi Comrade Simsokwe. Yes, anyamata atalubalubwa zipoteka ngati zachanchana koma at least tinazaona kuti yayi pakubwera ndithu minister ndithu kuzapanga zansewu zimene zazo. At least nthawi zina ukamalubalubwa choncho ndikupeza kuti zinthu kumakhonzeka zimakhala bwino kusiyana kumangolubalubwa kana basa mapezeke progress ina iliyonse. Amalawi anzanga titayankhula dzana apa aminisala ndiyawo abwera abwera kuzaona pamalo paja pakambwe timanena kuti pakuopsa ndi pamenepa malo akende ati malo amene timanena aja ndi ati Amalawi tizikonda dziko lathu ndale zikhale apo koma dziko nationally tizilikonda komanso nduna atu zisibwera pa ground osati tuna kumakhala ngokhala Capitol Hill hayi mavuto katawa akanatha kale mpaka anthu talankhula limene abwera koma ngosanga soti abwera ankaone tikuyembekeza kusintha pati anthu afera kwa malo amene pamalo apo ndiyo sisi makhala bwino yali. Amalawi tiyeni tiphunzire pamene pakulakwika tiziyankhula osamaopa. Unaona ngeka panopa nduna abwera ankaona contract kuyamba lero kukoza nsiku imeneyo izi ndiye zofunikira. Amalawi ine right one Mangochi ngono wanga Comrade Simsokwe tili pano pambuta pamene nsewu wa M1 waonongeka kwambiri tikamayankhula kuti zinthu sizili bwino muzionesetsa taonetsa ona gari moto mena kufutikira ona ni matrak mena kuyendera mmene magari moto akufutikira M1 amene ndalama kutengera zikupita kwa account number 1 boma na kufutika chonse. Minister Jacob Bohala anabwera kuno titayankhula mmalo moti amikira akutiyankhula mwano kuti ife ndi anthu apokoso sitimapempha kwake sitidya kwake anabweranso deputy mavutika chonse ndalama zikulowa kwa M1 chonse M1 pano ku parliament. Yes. Akufuna ndalama zokwana 68 billion kwacha zipite state house maro mopangira budget akuima na ajimaki ndalama. Yes. Ndalama akuma na mseu kuvutika chonja tukumavutika tukumvesedwa kuti aika 5 billion yanseu ipanga chani kodi 1 kilometer is 1.8 billion. Muziona mena kuvutikira hapa. Minister Jacob Bohala, Minister of Transport, padibe to mwana kupanga boro kuudira mseu kukwela kuti anthu asienda pa kumale fera mseu. Mr. President, we beg you, please, if it is possible, you can reshuffle and even that Jacob Bohala must be removed. Achokepo. He must be removed. Deputy wake uja Steve Baba Marondera. Marondera is fit. Marondera is fit to be Minister of Transport, not Jacob Bohala. Jacob Bohala is too arrogant. Ma IG anthu mene magari moto adulira muno kuma unongekera mumseu. Very arrogant. Magari moto modura kwa truck ndisha yaonongeka. Koma iwowo kumati boma likuyenda M1 umene kumachitisa manyansi komanso Comrade ndizuzule atolangani. Atolangani ntchito yawo ndi chani Malawi muno chonchi atolangani ntchito yawo ndi chani
nkhani ngatizi sakulankhula iyayi koma akangomva kuti minister wabwera ndimene makamera azikalandira malawansi. What a nonsense. What a nonsense. Zomvetsa iso tinalankhula tatopa panopo tikulankhula tisaone kuti pakudusa 2 weeks palibe chomwe ikadusa 2 weeks apa tizagona pano sessions azapangidwa pano mse wa M1 tikuseka andi munomo mu constituency ya honorable Kamulepo Karuwa adala ku parliament comrade Kamulepo Karuwa godani hara speaker ama mukazika basi ana mukazika basi pamene ziyankhula kwa chakwera now and then ama mukazika basi whenever try to raise the hand speaker he shut up the MP Honorable Kamulepo Karuwa so that he can't speak. Boma ili lole pera ili. Ife tikufuna nduna zizibwera. Azikalanga Steve Marondera. Ngalimena amabangira Steve Marondera. Anatamanga kukhala basi ndi anthu komanso narankhula kuti ISS amyezi iwiri. Pamene yeyo Jacob Hara kuti pakhala myezi 12. Ife anthu apokoso. Nduna zizibwera pamene ngalimena kupangira vitumbwiko mumba kapena so uchizi mkandawiri. Athamangira kumaro kumaona situation hapa maro. Osati kumangokhala mu office. Nduna Jacob Hara palibe chomwe chikupanga. Mwano. Ife anthu akumpoto. Nduna mwano. Anthu kumavutika nsewu. Ndarama zose mwaziwika ku State House komanso ma MP ena ako opposition tikuda bwani kulora ndarama 68 billion kupita ku State House kusiya ndarama kuti zipite kwati makizikagule chakudya anthu kumavutika zukalaphanse umenewo mara moti ndarama muzipitise ku National Road Authority muwika ku State House sasa umene ukuvutikira chonje ati kumavutika chonje ifeyo mene tanenera ngati makomrades kuti zaseka panopa ngati siona contract akubwera pati mabasa siya kumayenda kuno anthu akumachita kumasiya magari moto kuzuzu kumayenda uyu kupita Karonga timuze tuchambo kumakanjira tikupita komwe kuchi nseu 20% sitikuiona zimene yachita abale atu kumakanjira akuvutika tiyamba kuchulaso maina ama MPs za opposition amene akana kuti ndrama sisabwere ku Road Authority koma zipite kwati makomaso akupereka ndrama zija ku State House tiyachula maina awo pomba kuchoka pano pambuta Lumbi East ya Honorable Kamulepo Karuwa ine ndi Comrade Steve Msokwe tikuti kwanzekani mademoza tseka pano taonani hapa mena anthu ako taonani choncho kulephera kuyenda magari choncho kumati ziko likuyenda choncho usogoreri uli kuti pamene pa usogoreri uli kuti choncho M1 konzekani matemu. Yeah, that's the power of social media. That's the power of mouth. That's the power of being open. Powerful means the two. Hey, china jage makuti kuyankhula pakama. At least kachenji kana kazooneka kuti apapade tu zimene nankhula zatere. Nde sometimes zina zimangooneka kuti ngati nzapa WhatsApp chabe kapena nzapa media chabe komabe at least taona kuti pa ground tu yeah, mpakana minister kubwera hapo zipaka you see ndebe but small things matter, you know, small things matter. Ndebe zimangofuna tinenebe kuti sometimes ndithu zina zake ulukumadila kwanu kuchita kuyankhulakwa ababa guys makuti kuti zisoveke Malawi camera